Sur son lopin de terre de l'ouest sibérien, le paysan Pacôme vit avec sa femme et ses 3 enfants. Chaque matin, aux heures blanches et glacées, Pacôme chausse ses larges bottes et s'en va travailler. Il n'est pas riche, mais sa famille ne manque de rien. Le feu crépite souvent dans la cheminée, et à l'heure du déjeuner, l'odeur du bortsch flotte dans l'isba. Cependant, dans son petit champ balayé par les vents, Pacôme se sent à l'étroit. Son cheval a besoin de galoper et sa vache trouve toujours le moyen d'aller brouter l'herbe du voisin. Si seulement j'avais plus de terre, soupire-t-il en regardant par-delà la clôture, je pourrais être tout à fait heureux. Aussi, quand il apprend que le seigneur voisin désire vendre une partie de son domaine, il décide d'en acheter quelques déciatines. Pacôme rassemble ses économies, vend le poulain et la moitié de ses ruches, et s'en va à la ville pour conclure l'affaire. Il en revient souriant, la bourse et le cœur léger. Le temps passe, le blé pousse. Pourtant, le paysan est de plus en plus morose. Cette fois, c'est sur ses terres qu'il retrouve les bêtes de ses voisins. À quoi bon travailler si dur si ce sont les autres qui en profitent? Pacôme se fâche avec la moitié du village. Un soir, un étranger frappe à sa porte. Comme il demande le gîte, Pacôme le fait entrer. À la lueur du feu, les 2 hommes font connaissance. L'étranger vient des bords de la Volga, là où le sol est tellement fertile qu'en quelques saisons, une seule poignée de graines offre la richesse aux plus pauvres des paysans. Pourquoi est-ce que je reste ici alors que je pourrais être si heureux ailleurs? Pense Pacôme en imaginant ce sol miraculeux. Il ne met pas longtemps à se décider. Après avoir vendu sa maison et son bétail, il part avec sa famille vers cette terre où pousse le bonheur. Pacôme possède maintenant 3 fois plus de terre qu'à ses débuts et se trouve 10 fois plus heureux. Mais quand il veut semer, il se rend compte que la terre qu'il a achetée est bonne pour le seigle, pas pour le blé. Il se résout alors à louer celle qui lui manque. Le blé pousse si bien qu'il gagne assez d'argent pour doubler son troupeau et embaucher un domestique. Mais la mine de Pacôme ne tarde pas à s'assombrir de nouveau. Qu'il est pénible de louer cette terre alors que d'autres la possèdent. Un après-midi, un marchand de passage fait une halte chez Pacôme. Les 2 hommes s'installent autour du samovar. Pendant que l'eau chante, l'étranger explique qu'il vient du pays des Bachkirs. Ces gens sont bêtes comme des moutons, ricane le marchand en reprenant une part de vatrouchka. Ils passent leur temps à jouer de la flûte, boire du thé et chanter. Leur terre, ils ne la cultivent pas. Ils te la donnent pour une bouchée de pain. Pacôme l'écoute attentivement. Pourquoi est-ce que je reste ici alors que je pourrais être si heureux ailleurs? Pense-t-il en imaginant des épis à perte de vue. Le petit matin suivant, Pacôme prend la route. 7 jours plus tard, il atteint enfin le campement de nomades des Bachkirs. Ce sont des gens très gais, qui l'accueillent au son des balalaïkas, lui offrent du thé et du fromage de jument. Pacôme dépose aux pieds du chef les cadeaux qu'il a apportés. Puis il formule sa requête. « Ce n'est pas la terre qui manque », répond le chef en caressant sa longue barbe. « Voilà ce que je te propose. Toute la terre que tu pourras parcourir en une journée de marche sera à toi, pour 1000 roubles seulement. La seule condition est qu'au soleil couchant, tu sois revenu à ton point de départ. Sinon, tu perds ton argent. » Dans la yourte, Pacôme ne dort pas. Les paroles du chef résonnent dans sa tête. 1000 roubles pour toute la terre que je veux. Répète-t-il, les yeux grands ouverts dans le noir. Peu avant le lever du soleil, il rejoint les Bakirs au point de rendez-vous, en haut de la colline. Le chef étend le bras. Toute cette terre nous appartient. Ce dont tu auras fait le tour sera à toi. L'un de mes hommes te suivra à chef.al, pour délimiter ton parcours. Le paysan rate juste son cafetan. Asa Saint-Hur, 2 fixent une gourde d'eau et un sac de pain noir. Le jour se lève. Pacôme regarde droit devant. Voilà plusieurs heures que Pacôme est parti. Il marche d'allure égale, ni trop vite ni trop lentement. Il fait déjà chaud mais il ne se plaint pas. Que sont ces petits désagréments quand la richesse l'attend? Il y a tant de terre. Et elle a l'air si bonne. Des herbes de toutes sortes ondulent sous le vent. Il pourra faire pousser tout ce qu'il désire. Pacôme s'arrête et avale 3 longues, délicieuses gorgées d'eau. Il se retourne, au loin, sur la colline, on distingue encore la tache sombre du campement des Bachkirs. Le soleil brille maintenant haut dans le ciel et Pacôme a légèrement ralenti. Sous son bonnet, la sueur n'en finit plus de couler et sa chemise colle à sa peau. Il s'accorde une halte pour boire à nouveau. Pourquoi n'a-t-il pris une gourde plus grande?
Il ôte son bonnet et relève plus haut les manches de son cafetan. Puis il se remet en marche. Un peu plus tard, quand il se rend compte que la moitié de la journée s'est écoulée, Pacôme tente d'accélérer le pas. Je ne peux quand même pas tourner déjà, songe-t-il. Pacôme a l'impression de marcher depuis des jours. Il se retourne à nouveau. Il ne discerne plus la colline d'où il est parti. Cette fois, il faut tourner. Il essuie la sueur qui lui pique les yeux. Puis il fait signe au serviteur bashkir. Celui-ci hoche la tête et plante le premier piquet. Le bruit du maillet résonne dans le crâne de Pacôme. Il continue à avancer dans l'air immobile et brûlant. Il a chaud, tellement chaud. Il s'arrête pour enlever ses bottes. Elles sont lourdes comme la pierre. Pour se donner du courage, il pense qu'il sera bientôt riche et parfaitement heureux. Il marche et marche encore, le dos de plus en plus courbé. Un pied devant l'autre, recommencer. Ne pas s'arrêter. Quand il ne tient plus, il croque un morceau de pain pour reprendre des forces. Il a du mal à avaler. Il se sent si fatigué. Ses pieds sont gonflés et le soleil lui mord la peau. C'est assez. Il s'apprête à tourner une seconde fois lorsqu'il aperçoit un petit cours d'eau, quelques centaines de mètres plus bas. Ce serait trop bête de le laisser en dehors de mon domaine, se dit-il, soudain revigoré. Et il presse à nouveau le pas. Ce n'est qu'après avoir traversé le ruisseau qu'il fait signe au bashkir de planter le deuxième piquet. Luisant de sueur et de poussière, il meurt d'envie de se jeter dans cette eau qui chante et qui l'appelle. La colline n'est plus qu'un minuscule point à l'horizon et le soleil commence à baisser. Pacôme sent sa gorge se serrer. J'ai été trop gourmand pour les 2 premiers côtés de mon champ. Alors il oblique pour rentrer. Il essaie d'accélérer, mais son corps n'obéit plus. Ses jambes le trahissent. Sa tête lui fait souffrir. Et s'il se reposait? Pas question. Le temps presse. Dans le ciel, le soleil n'en finit pas de glisser vers l'horizon. Mais plus Pacôme avance, plus la colline semble s'éloigner. Le paysan s'affole. Son cœur s'emballe. Il se débarrasse de sa gourde et de son sac. Il se met à trotter. Trébuche. Se relève. Sa bouche est sèche comme le lit d'une rivière en été. Enfin, Pacôme aperçoit le campement. Il peut à peine mettre un pied devant l'autre, mais il continue d'avancer. Il entend les cris des bashkirs qui l'encouragent. Un vague brouhaha. Devant lui, le soleil flamboyant vient d'atteindre la colline. Dans quelques minutes, tout au plus, tout sera perdu. Pacôme donne toute la force qui lui reste. Il grimpe à 4 pattes sur le sol qui semble trembler. Sa tête est vide, ses yeux sont rivés sur les bottes du chef. Il est si près du but. Dans un dernier élan, Pacôme se jette aux pieds du bashkir, qui sourit en lissant sa barbe noire. « Bravo », lui dit celui-ci. « Tu es maintenant propriétaire d'un immense domaine. Lève-toi et serrons-nous la main. » Mais Pacôme ne bouge pas. Il est allongé sur le sol, face contre terre. Le chef le fait rouler sur le côté. De la bouche de Pacôme coule un mince filet de sang. En chantant, les bashkirs plantent 4 piquets et creusent un petit rectangle de terre. Juste à la taille de Pacôme, rien de plus, rien de moins.